Guys, another new update from our Nollywood superstar, Angela Okorie. My people, oh, this one loud. I believe at this point, we need to dey keep ear, dey listen to wetin this our young lady dey talk about. I mean, young icon of our time. Because anybody wey bold like this, my people, they deserve to be respect. This time around, my country people, e open up. In fact, e dey accuse Zubby Michael of cultist, ngwanu ritualist. Make una come hear ogbonge update o, but na reality. Since all this while, about 3 days or 4 now, when Zubby come out, decide to come mourn im friend or colleague wey be Junior Pope, after so many dragging, na now Zubby come finally post this young man wey kpai. Angela Okorie come do like person wey no see all this while. E come just throw away face. Not until today, barely hours ago, few hours ago, na so Angela Okorie come out with long write-up. I mean, fuska note. E say e first start from the banner of the arrangement of the burial. E say to her, she definitely dey find am difficult to believe say na burial arrangement of im own colleague, which Junior Pope of all people, na im dem dey plan so. E say, "Mo gbe o, na wa, na wa for this life." Then e come decide to enter Zubby Michael matter. Say e definitely see am say Zubby Michael finally post picture of their friends and colleague, Junior Pope, e dey mourn. E say if to say everybody, including she, a lot of people wey involve come dey drag am, assuming dem no drag am, so e for no post o. Na Angela Okorie dey write right now. Im dey ask questions. So if to say a lot of people no come drag you, so Zubby, you for no post. E say make we forget about say im post o, say the guy post o. Na because of a lot of drag e enter, na im make am post. E say person wey no gree celebrate when the guy dey alive, Zubby Michael never ever celebrate im good. The guy go dey do birthday, Zubby Michael. Na only Zubby Michael no dey celebrate dem. You know, Nollywood industry, anytime legend and the rest of them dey do birthday, say all of them dey celebrate themselves. E say whether we don ever see Zubby Michael dey celebrate anybody. Make una come hear o, how Zubby take dey inside occult. E say e no dey celebrate. E say that guy carry, which is Junior Pope, e carry a achievement come out, which is house wey the guy build as of last year. E say whether we ever see Zubby Michael celebrate, no. E say the guy go act film, good one wey go still go viral. Zubby Michael never ever help am promote. Nothing. But e come decide to come dey mourn after set and done. And on top of it, if no be too much dragging, e for no still mourn. E say people wey know, know say Zubby Michael we and cared. E say who know, know. Who no wan know, no go ever know. E say dem wey dey inside, dem know how the guy take dey. According to Angela Okorie, na her words I dey quote now. She comot for there, she come dey ask Zubby Michael wetin happen to person wey dem dey call Buel Buel. I no know who be Buel Buel inside the industry. E say the day when Zubby Michael give ego money to, like, to take do gift to person wey dem dey call Buel Buel for inside their industry. E say go see the guy as of today. Life no dey the guy again. From top to bottom. E say Zubby Michael may no go give him ego. E say you are on your own. Anybody, according to her, una fit post any write-up make una read, or una fit go her page, Linda's blog, every blog don carry am now. This one na big accusation and allegation. If Zubby Michael know say him dey free from this one, e fit go anything wey e wan do. But But me definitely know say this update na the one wey I go learn from. He say if Zubby Michael give you ego and you first dey do well, you say your own don finish. Automatically, this our lady dey let us dey know say Zubby dey inside ritual, real and ritual. You fit pronounce am finish. Occultic. So those ones wey dem dey do for television, like movie, so na real life dem dey do also. He say if you dey do well, give you ego, your own don finish. If he dash you something, you are gone. My people o, he say make you no just dey do well, you go be the best friend of Zubby Michael. But say you don dey boom, things don dey work out for you as a friend, a close person to am. He say he go give you ego, take am exchange that your business. Anything wey you dey do. He say if you get house before, you go sell am. Many, many things wey he name. He say if he give you that ego, if your business, probably he give you, he dash you money. He say if that your business no collapse, you go first sick for no reasons. Na inside sickness you go come dey drag your leg and hand. If not, he say you go kpai untimely kpai for no reason. You no go know where kpai dey come. People go come dey ask say, wetin happen to this person? All of a sudden, he say na Zubby Michael dey run am. He say he know wey a lot concerning am, but he never just get in time. He say when he don ready, he go come sit down play the record. He just dey bring this small small one out so that make people, when they go near am, make they be careful. My people, no be small stuff o, no be small matter. A lot wey he narrate. Then he comot from there. He say very soon the funeral go start, which we all know. That of Junior Pope. He say they don dey plan, which is some Nollywood industry people. He say they don dey plan to go carry sand from Junior Pope grave where they wan put am. He say they don dey plan. He say if the family know wetin good for them, make dem no gree make people near that place that very day. Immediately they dey put am, make dem seal am up. He say because if they quick, dem take that sand, they go use am seal the guy, tie am down, which is in spirit. He no go ever fit stand for himself again, or do gbas gbos for himself, or drag anybody wey involve for him kpai. He say that is the end. He say na their plan o. This one no be say him just dey carry dey talk o. Na wetin dey happen, na him dey talk. You know say Angela, right from the one, she too no believe say the guy drum o. Even na Angela first dey talk am say something happen, no be Nollywood again. So she sef don come talk now. He say Zubby, e dark pass darkness. If he give you ego, either your business fall down, e collapse, or you first sick, or you go kpai, untimely kpai wey you no even know of, you no expect. So una don see am say automatically, he not only accuse this guy, he just open up. So na ritual and occult na him name the guy to be. So if the guy know say na accusation, rather e no be all those things, I no come know. But Angela use am beat chest say e no dey lie. He say Zubby Michael know wetin dey talk about. He say Zubby no fit give person money anyhow. He say whether we dey see am say e dey celebrate person anyhow, no. Hey. Omo, comment section from Leader Blog and the rest blog, no be anybody mate. He say make we ask Zubby Michael say where Bue Bue, na dem dey call the person. Where the person come dey? Person wey dey do gbig, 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 like the person get a lot of life, ego, the person business dey do well. Just for Zubby Michael to support the person with ego. He say make we ask am say where the guy come dey now. My people. So all these things wey dem dey act for inside movie, sometimes e dey happen for reality. Una know one certain period, one certain time, about last 2 years or last year. I think it was last year, early last year. Gistlover bin wan drag this same Zubby Michael based on this occultic matter. Una know as at the time dem come dey talk say why e dey wear so so slippers. Na so so, if e no be slippers, e go be palm. All those palm slippers. E no dey ever wear shoe. Dem no dey. Gistlover bin wan go deep down, but at the time, e come just still give up. Meanwhile, before I go, make I add this Adane, the supposed producer, make I add him own join am. After burial arrangement of this very young man, our actor, great personality wey kpai. After him banner come out yesterday, a lot of people, una know say that same yesterday, na the news of him mama come out say, yes, dem say him mama na Cameroon. Junior Pope mama, I finally confirm. 'Cause I need to read the update again. Then I see comment section of the video wey I post. Yes, dem say yes, say na him mama na Cameroon. Na him papa be Naija. After the news of him mama say he no believe, say him son drown. Na there Kitty Juice come out, come dey mourn. Say, make we come hear o, Adane, 150K na he take carry this guy wey kpai go location. This supposed movie of where I only God know where dem for bring the name of the movie come. How dem dey call movie The Other Side of Life? He say we know how much e be take carry this guy go there. 150K. The whole world come dey shout as of yesterday for comment section of Kitty Juice say, hey, 150K na person go kpai put so. He said the funniest part of it, Adane never still pay the full money to the guy. Na half he give am. Now when the guy don kpai, na he go come handle the rest, give him wife or him mama. Hey, my people, something dey shele. Wetin you never see, you never waka reach there. Na the level of wey some producers inside Nollywood reduce this guy reach. Because I wish dem no put am for blacklist. The guy for no dey go all this kind peanut job. Una remember say one of him colleague that time, earlier time when the thing happen, the guy come out. Na that guy come even let us know how producer gather take put the guy for blacklist. So any work wey small small thing dey pass come, the guy no mind. So far something pass am come, make him take feed. Hi. Anu eme. So Junior Pope, we were just passing through all these things. You never ever let us know. E good make people dey talk. That's why Angela, wey dey talk so, I love her. The guy come dey do. Now people come dey comment say, I wish you know. I think e for better even face this him FB work. This happen, dem for just face the work than to still dey follow those people. How can imagine person go go 150K job, e kpai for there, and he never still pay am the full money? Adane, look, who send you movie? According to Stanley Top, he say olosho for daytime for Lagos, Abuja. Abi for night, daytime, una go come dey location. Must everybody be producer? Can't you be an actress under pro? You see wetin Kanayo talk that day? Say everybody want become producer. Manage kind of lifestyle. See where you carry a suppose. At least, even if say something for happen, no be under your roof, under your wetin. Maybe God for still make am escape am. E for still pass this year. At a time now, we know say e no just kpai. Say probably the way una take tell us say e just. 150K. You come still dey hold am say if you do the movie finish, you pay the rest. Now when the guy no come dey, who you come give the money to? Ase no woga, dem dey reach to do odogun before dem dey do am. Some people no dey like that. Everybody na madam. That's why that IG, you believe what some of the things you are seeing, you are on your own. I don dey go, my people. Make this video not too long. Pop in love and like, share. carry sense. As for Angela Okorie talk concerning Zubby Michael, no be me talk am. I no dey conclude with Angela, but na update wey I dey come give una. So make una drop una opinion concerning wetin una think. But a lot of people accept and they admit with Angela say Angela no lie. Based on the way Zubby dey do, they say Angela dey talk truth. So make una own drop una own opinion too, my people. I dey go, I see una again on my next video. Bye bye for now. Don't forget to follow this page. Pop in over, like and share.